بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya añí así onorár muúntu Rohingya National Education Board or torfóttu. Rohingya National Education Board e Bangladecór sorzobinor mazé mozlum ókkolor fuain ókkolore dine edde ar raite fonná forat mazé asé. Arkanor bútore Bormar Mog koum ókkol zitará niki asé, dhoilla bodhoilla zagattú zaiyóre Mog koum, Borma koum ókkole Rohingya koumore ettorfiya kúni hamala gorat mazé dine edde ar raite asé. E ottót mazé Rohingya koumor activist ókkolore ar leader ókkolore gúmottún uçíbolla dhak der Rohingya mozlum ókkolor refugee ar kempottún. Aziya añára onorár muúntu uggúa video re deháiyum, ze videot mazé dekíban onorá Bangladecór muhajir refugee kempottún video re pec gorá zaibo. Ze videor mazé uggúa Rohingya koumor buzaiya mastor asé, nizor koumor fuain ókkolore fonná foradde ar fonná céc óiye de iínor babute kessú hotáttara ókkol hoibo ar fuain suain ókkolore onoráre deháibo. Yar fore ottú ziín niki hotá ókkol hoiye iín beggúnore añára onorár muúntu kúlasa bábe zahér goijjum. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja bicíbbar, tarík 9 tarík, 5 mac 2024. Alhamdulillah, aijja asé, koumi fonnár board or torfóttu hodún bolokor fuaindóre kaida kitab foráilam. Íinoré asé Allaye hoyto mata rakí de aijja háilla entahám loibolla asé. Aijja raitiya fuaindóre asé practice gorá di, fuaindóre kessú fara fán goríyore, mane nile ókkol mane hon torika loiyore forikká dibo de yíanore system ore dahái. Ín de asé fuaindóre practice gorá di di di. Kessú word ókkol leká di de fuaindóre, mane lekí zane né saibolla. Incállah aijja háilla entahán luwa zaibo fuain ínottún. Tóile eçé aiccé de ín baade aró sairgúa fua de asé, aijjar sobokor mazé uçí no fare, hazolla bóli. Toi ítara só háilla entahán solibo, ítara entahán dibo de, fare de fuain. Onorá beggúne dua goríba diri ziya. Fuaindótte fonná fara fán goríba. Ó fuain, tuáñra háilla entahán di faribá né re? Incállah faribá. Incállah. Kucíc goríba né? Háilla binná cúndor gorí yad goríba, Allah héto tákile jumar fore tuáñrattú entahán luwa zaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Musolman ókkolor fuainde háite faile háite, no faile yó de asé, dine edde ar raite mehénnot gorér Rohingya zuban loiyóre. Rohingya zubanore keéngorí de asé develop gorí faijjum, nizor koumore zuban keéngorí foóñsai faijjum, en hoiyóre Rohingya koumor buzaiya mastor edde ar alem ókkol, añárar dhoilla awam báiyain ókkole mehénnot gorát asé nizor koumor ar báca loiyóre. Arkanor zobinor mazé Bormar Mog koum ziín niki asé, iíne ettorfiya kúni hamala gorát asé, kintu zaiyóre hoddin age de asé, thuime nai de asé, Rohingya musolmanor kessú bura bura ar maa baf ókkolore de asé kulot loi loi sóbi mari duniyare deháibolla, yáni a kind of drama re de asé duniyar muúntu express goródde yíanore yó dehá zar. Hé osóroti hé zodi Arkanor Rohingya musolman ókkolor zodi híndilla gorí zodi modot goródde óite gele, Huiyasiri hoi ziyán zaga asé, yíanot mazé onora beggúne fúinno de ekkán hotá. Beca beci manúic ókkolore ek kuarot uñth gorí neçaiyóre guli mariyóre de asé mari félaiye hoódde jiníccán fottí ezzone zano. Ar yián honó cufaiya jiníc no, social mediat mazé uggúa gura fuar interview re hámica duñret diyó onora dekíta laiggón. Rohingya musolman ókkolor ar mozlum ókkol zetará niki asé, mozlum ókkolor murubbi ókkol, buzaiya ókkol zetará niki asé, ítara ar dhak der Rohingya koumor zetará niki leader ókkol ar activist ókkol asé, ítarare gúmottún uiththó bóli, uiththó bóli hoiyóre de asé dhak diyat mazé asé. E ottót mazé yó tuáñra gúm zodde óite gele tuáñra ar leader hoi nam donnán de asé munaseb no bone bóli hoiyóre Rohingya koumor murubbi ókkole hoódde yiánore yó de asé añára fúni tákir. Añárattún zetará niki añárar murubbi ókkol asó, activist ókkol asó, leader ókkol asó, e ottót mazé nizor koumore zulumottún basai loibolla tuáñra zodi basai loibolla zodi honó way fo de óite gele tuáñrattún basai loyon beca beci ar zoruri bone. Ehónor ottót mazé Arkanor zobinot mazé híndilla Borma koume 2017 salot mazé zulum goijjíl Mog koumore hátot loiyóre. Ehónor ottót mazé Mog koume ektorfíya kúni hamala gorér Rohingya musolman ókkolore, Rohingya musolman ókkole dhoilla dhoilla torika ókkol estemal goilleyó honó torika loi basi no farer hoódde jiníc ínoré añára dekí farir. Étalla bóliyóre añárar leader sáf ókkolore, añárar activist sáf ókkolore, tuáñra zodi nizor koumolla zodi kessú gorí faro de óite gile, bolke onora goríbolla onorare aros gorá zar héndilla Rohingya mozlum ókkolor añár torfóttun. Aziya ze video wá niki añára dekkí, video ibát mazé beca beci añárar mozlum ókkolor fuainde elómoré dase hásil gorór. Añára zodi elómoré foridde óite gile, añára duniyai edde ar ahérot duní jahanot mazé kamiyabi hásil gorí faijjum buli hoiyére Rohingya koumor alem ókkole dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé lekédde héntun añára buzí fari. Tóile añárar koumoré, añárar zatire añára zulumottú basaitó saidde óite gile elóm foribálla aros gorá zar. Elóm keéngorí foijjum? Thiañ foicár zoriya añára elómoré forit no farir, ar dhoóñr ói giyé yíanor zoriya añára elómoré hásil gorí no farir. Añárar zuban zibá niki asé, Rohingya zuban zibá niki asé, ibáre foitté beci lamba cómoi no lage, bolke 1 mac óiye de óite gile onorgá one oinno dusra dusra jinis ókkol tuáñr monot ziyán hoó yíanoré dase tuñí lekíbálla kucíc gorí ar fara za. Héndilla Rohingya zubanor mazé Kuranore torjuma gorá giyé, hádisore torjuma gorá giyé, teknolojir kitab ókkolore, daktori ókkolore torjuma gorí gorí ehónor bottót mazé foradde ar foredde en asé. Hámica onorár muúntu endilla video ókkolore aññí tuli dóri táki. Aziyar video wá ektu binno mikká zibá niki aññí upload goijjí híba dase giyó aiyédde háliya entán loibo hoódde jiníccán onorá maccáfor mukót dase fúni táikko. Báiyain ókkol ar boinain ókkol, añárattún fonná baade dusra ekkán way nái de yían añára murubbi ókkolóttun zani fari. Tóile báiyain ókkol ar boinain ókkol, screen or mazé diyé de nombor un loi taalukot gorí one maana thiañ foicá sára fonná foribálla, hissá loibálla onoré aros gorá zar. Aziyar video re etukkún zodi no thani soiya ar fúnoiya fottí ekzonoré cúkuran, jazakumullah khair. Muúntu aiyédde video ókkoloré hókkolor age lotte bálla buli Koumi Fonnar Board or YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore follow gorí di rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.